पाउसिंग लोकसभा मिखल बीजेपी NAIDP पुनः चमीनदुना थेंगनमिनरगनि हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोख्रे फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की मतंग मियाम की अरोइब फिरेफ अमा मथंग थादा लौगदवे फ्रेमवर्क एग्रीमेंट मणिपुर सोलो हाइबगी बीजेपी ना दायित्वनि हाइब ngamlabadi कांग्रेस ना हिरमसिंग मतंगदा वा अमुख नांगरो हाइ अमदी यांखैरुंदोक सुबह सकलाम खोंग से निंगसन थोरम एम सुन सिमनो पांगथोखै आईएसटीवी की मणिपुर पाउमिंग ताबिरु सिंह तरामनोक सुबह लोइना पाउ संदनो पिजरे लोकसभा मिखलदा बीजेपी अमदी NAIDP पुनः समिनदुना थेंगनमिनरगनि हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन ngasi माके सेक्रेटरीट पांगथोपा पाउमिसिंग उनबदा फंगदोखरै ngasi पाउगी मिफमदुदा NAIDP की माइकेदिगी प्रेसिडेंट इन चार्ज एलांगबम ब्रोजेंद्रो हानगी MLA सापम केबा सेक्रेटरी W कैलेंड्रा ओ मालेस मिनिस्टर जयंत कुमार बीजेपी की हाना प्रेसिडेंट औरंब सिंह अमदी पार्टी की मियोय क्यासु सरुगाकी चीफ मिनिस्टर न मखाताना भारत की ओइना हौजिक लेरबा राजनीति फिबम मसिदा वाखलोल मानव पार्टी सिंह पुनः समिनरे मणिपुर दसु लाकदुरबा लोकसभा मिखल असि येंगलगा बीजेपी ना NAIDP गा थेंखांग कैरेक्टर वरी सनरबा मतुंगदा यानबसि पुरकपनी NAIDP असि मखोयगी तोंगानबा ऑर्गेनाइजेशन लेबा पार्टी नि मणिपुर साफरंगे हारबदि लमदम असि गी सेमिलोन फगलहनबा अमदि नहासिंग अपब लंबिदा लमजिंग मतंगाई फदे हारिबा थबा असि NAIDP ना तौबा उबदगी बीजेपी ना लोसिंग सरकार असि पुनः समिनननबा अप्रोच तौबदा मखोयना हरावना यारखि हाइना फोंदोखि इंडिया डेवलपमेंट पार्टी हाइबा पार्टी सिगै खोइगा थेंगांग कैरक वारी सानरबा मतुंगदैदा गवर्नमेंट सुना तौजरिबा अदुगा गवर्नमेंट सिगी बीजेपी लेड गवर्नमेंट की वाखलुन मणिपुर सेम्बाई से ngखै कनबा खतने यादे ngखै कनबा लोइना ngखै दुगी मनुंग लेरिबा प्रजा पुनमक टिंग टिंग लाउना मटिंग लेना मसागी सेल्फ सस्टेनेबल पोचक लेजबा मसागी मसाना मसाबु थबक हिंजेबा ngambagi adugumbा शक्ति अदु पीबा तंगाई फदेबनिना हाइरिबा पार्टी सिगी मोई तौरइबा मोइना तौरिबा मयाम सिसु उरखांदा अखोइना बीजेपी ने लेट तौरगा लेजरिबा अखोइना अप्रोच तौबनी अदा मखोइना सु हराउना याबिरक्तना सिगी डिक्लेरेशन से तौजबने दुना खगी प्रेसिडेंट इन चार्ज एलांगम ब्रोजेंद्रो मदि लामिनरिबा सिंदगी सु वहाय अमनि दम ताबिनाबा इमायाम थमजरि NAIDP की प्रेसिडेंट इन चार्ज अलांगबम ब्रोजेंडोना लमदम से थोलबी इशू सिंह से पुन्ना खंगमिनदुना अमदी इशू सिंह लोइसिनबा होनबदा मतेंग पांगनबा अमदी नाकलनिना करी तोबु याबगे हाइबदु येंगलगा साखोल लंबिला लाकनबा पुन्ना सेमिनबनी लमदम से साखोतपा मिफाल तांगदबा सेमिलोन फगलहनबा पुन्ना संगसिनमिनबा हाइबदु यानखिबनि हाइके नॉर्थ ईस्ट इंडिया डेवलपमेंट पार्टी न थाजे हाइबदि अखोइगी पॉलिटिकल की प्लेटफॉर्म सिदा तौनरीबा इशू मैम सिंगसिदा अखोइगी तोबान वांगो मांगोदा लेपनरगा लाउनबगी फिबम ओइना सुम लैनब हाइतारे इशू सिंग असे मेटेरियलाइज तौनब होनदब अखोइना करी तो हाइदि लमलमजिदा थोइबा इशू से बर्निंग इशू ने मसी एवरी सेक्शन ऑफ द सोसाइटी की इन्वॉल्वमेंट लोन यावरिबनि आईदी अदुनी अदानी आईदी ऑपोजिशन आईदी रूलिंग ने हाइदम लैबा याबा इशू नतबनिना हाइरिबा खुदिंगमक से मेटेरियलाइज तौबा हाइबसि तंगाई फदब पोरमने अदना मसिदा नो क्वेश्चन ऑफ बैरियर्स हाइतारे मदुगी खाइदो खाइजिन की थोइदो दरकार लेते पोट खुदिंगमक से कोई रिजॉल्व तौरकांदा मसि करमाइ तौना अफबा लंबी मुद पुरक्तुना अखोइ लदम से तंगदु लैताबा मति डेवलपमेंटल ओइबा एरिया दा करमाइना लाकपा यागदगे हाइबदो मदुगी असे पथाजबदुने अखोइ ngasi थमनरिजे फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की मतंगदा मणिपुर मियम गोइबा अरोइबा फिरेफ लौदुना इंडिया गवर्नमेंट खंगनबा सेप्टेम्बर थादा मियम गे सोब खन्न नेनब मिफममा यूसीएम न पांगथोलगनि हरि लंफेल लेबा कमिटी सी ऑफिस पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा प्रेसिडेंट सुनील करामना इंडिया की प्राइम मिनिस्टर दगी थाक्तगी होरगा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर फावना फ्रेमवर्क एग्रीमेंट ना थंगनबा स्टेट सिंगदा अकाइबा पीबा पीरोय हाइरगसु तरुक सुब शेड्यूल लोकल एडजस्टमेंट की वाफम नागालैंड खक्तदा सनबदा अकाइब लेते मणिपुर यौसिलकलबदी थोनिंगदब थौदो कया थोलकनी हाइबगी चपचाबा मियाम गोइबा पीरेफ लौननबा खननेर मिफमसी पांगथोकदबनी हौजिक सथरिबा वाकत मिफम मखाताना लेkai लेkai पुनसिलगा पाक चाउना पांगथोकपिउ सेप्टेम्बर अहानबदगी माइकै खाइदोक्तुना पोस्टर कैंपेन यावना अकन बखोंसिंग संगसिलगनी हाइखे गवर्नमेंट हौजिक हौजिक सिचुएशन सिदा यामना सेंसिटिव होइबा
पार्ट अमा लौबियो हाइबदुनी अदुग लोनना मणिपुर द लरिबा एमएलए 60 एमएलए के चावरबा थौदाम कलै अदुना मरम कना राजनीति की ऑपोजिशन रोलिंग पॉलिटिकल पार्टीज की खेनबा पुनमचे थादो कांदा मणिपुर कनन होनब मतमदा अदुगी चपचाबा फिरेप तुमा पार्टी की फिरेप लरिबा एमएलए सिंगी फिरेप पुनमसे मियामदा खनमगलोनना अखोगी तोंगान तोंगान पार्टी सिंग लरिबसे अखोगी मागी मागी कंसर्न नेशनल पार्टी द सटपिरकना प्रेशर तौरकना मणिपुर कननब होनमिनसी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट मणिपुर सोलोय हाइबगी बीजेपी ना दाइपुब nganguni हाइब ngamlabdi कांग्रेस ना हिरमसी मतंगदा वा अमुक हन nganglaro haina MPCC gi treasurer su oriba sugnu केंद्र gi MLA के रंजित ना ngasi कांग्रेस भवन पांगथोप पाउमी सिंग उनबद फोंदोखरे पाउगी मिफमदुदा MLA के जैकिसन एंड लोकेन एक्स MLA डॉक्टर NG बिजॉय एक्स MLA RK अनन सिंह लुसिंग क्याना सुरखे MLA रंजित मखाताना चीफ मिनिस्टर एंड बिरेनमदी बीजेपी लुसिंग कयाना फ्रेमवर्क एग्रीमेंट से कांग्रेस ने इशू इन पुथोक्तुना मियामदा लान उहल्ले हाइदुना तोइना हाइबासिना तुंगदा थोरकदबा मणिपुर कायबयाबा वाफमदगी कनमंगमलोय हौजिक CSO कयाना आर्टिकल 371 क्लोज ए योहनबी यारोय हाइदुना इहो कया होलिबासी कांग्रेस ना सिनबगी मोंगदा ngangbasi तौबिरगनु बीजेपी ना थमुई सेंगबो ओरगदी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट गी थोलकपा अपपत दायित्व पुनम पुजरगी हाइना हाइब ngamlabadi मियाम नसु सिंगरोय अमसुंग कांग्रेस ना वाफम सिंग मतंगदा सिंगनब लेरोय अमरमदा हाना पालंबा कांग्रेस लेंगा ड्रग ललोनबदा हक्थिंगन सोगतपा लेंगा ओइना तोइना फोंगरोलिबासी खंथब वाटपा मदि थिजनदबगी वांगांगनि हाइना लवे कांग्रेस की मतमदा थोकेबा एयरपोर्ट अमसुंग पलेनदगी यामलबा ड्रग फाबगी केससिंग CBI दसिनकी अदुबो हंदक सामदेलगी ADC की सर्वेन गी लुपा करोड़ कुनग तरेट लोंगी ड्रग फाबगी केस ngasi phawwa CBI da sinadriba si hauzik leriba laingak asina drug lalonba muthatnaba honaribra hangki ngasi khungangda leriba nongmagi chara taliba nongmagi khusuman phangjaraga hingiba imung manugi ima event kayana chingda manda awaba kaya thabuk suraga hala matungda chaboi chadaboi makhutta maira paidna manipur gi saktam kaibe yaroi article number 371A मणिपुर चनब यारोय मसिग मानब मखन मतगी तब यारोय CSO के चलना मयामना तांकक नायना मफम खुदिंग मत ऑर्गेनाइज तौरगा मणिपुर की सकतम कायब यारोय गाना लाउरिब मतंग से सी कोई कांग्रेस ने इंजलुब नते CSO मयाम लांगदी गनु प्रजा लांगदी गनु पॉलिटिकल पार्टी मता थौलेतना थौथिबिरनु ngasiदगी BJP पार्टी कोइना चीफ मिनिस्टर आइना मणिपुर सोंकाय काहेलो हैबगी दायित्व लौरे हाइना हाइबियो चिनसिगा फ्रेमवर्क एग्रीमेंट कोई पंजरो अमरमदा बीजेपी की लुसिंग सिंह कांग्रेस MLA यमथोंग हौकिपतगी सेकेंड MR दगी मांगथिबा नोंमई फंगमग मरि लेनना कांग्रेस तुमिना लेरे हाइदुना तोइना फोंगलुलिबासी नोंमई सिंह अदु पार्टी सिने MLA की युमदा थम्ब्रा हाइबदिसु खंदहनिंगी थौदोसिदा कांग्रेस MLA मा सेनाबासी नुंगाइते मरा लेरबदी माके फोंफम तोबा चरा लोगी मतुंग इन फंगजसनु माके केस असिग मरि लेनना स्पीकर ना एबसेरोल पार्टी द पिरकपदगी AICC दा MLA सिंग मथक तौबा थबक सिंग तौनबा हाइजबा लेख्रे अमरमदा चीफ मिनिस्टर एंड बिरेना हानगे कांग्रेस लेंगाकना सासिनबा खुथोकनबगी थौदो कयादा मिसम कया हाटली हाइदुना यामना तोइना फोंगरोलिबासे हानगे लेंगा अदुदा महा करिसु ओरमदब्रा हाइबदसु खंदबा मतौ ताइ फैक्ट एंड काउंटर गा मरि लेनेना सुप्रीम कोर्ट ना लोखलकलिबा केसिंग असिगी असुंबा वयल मतुंगिना मतमदुदा सेनरंबा कांस्टेबल दगी हौरगा CM फावबा सेराक फंगनबदा कांग्रेस ना कैदोंनुंगदा येलोय हाइकी कनागुंबा मी अमा चार्ज तौरे मदु मरान कराय फाव लई लेते हाबा कोई खंगदे खंगदने हेक्ता कनागुंबा मी अमा हेक्ता हाइजलगा मदे हेक्ता एक्शन लोबा यादबा अखोय गिसु तोंगानबा पार्टी की कॉन्स्टिट्यूशन की चन्न पथाप लेजे हम सेंगना हारगदी अखोय कांग्रेस की MLA ओय हाइबगी वानी मदु कांग्रेस पार्टी का अखोय मरी लेनदे हाइदे थमजगे मरमदि पार्टी ना डिसीजन लौरगा नंग हाइरिबा आम कोर्टगी नोंबैसी लौरुसो सुमाय तौना सी तौरुचो नत्रगा अदु तौ अदा तौ हाइबसे अखोय पार्टी दा डिसीजन लौखिब लेते फुल इन्वेस्टिगेशन लोइद्रिगे दम बरा लै हाइबसे अखोय हाइनिंगदे लैरमेना खल्लगसु मदु लोगी कोर्ट मागी मतिक चाब एक्शन मान इन्वॉल्वमेंट लेरमबगदि मदु तौजगी गदबनी अदुना मदाय एरिया द कांग्रेस दा चार्ज तौबिगनु
Yangkai Humberg Suba Saklam Kong Sening Sing Thorom Emsun Sindro Pangthokre Ayukta Pisum Singa Masada Leiba Mairu Singing Sing Kubumda Emsu President Manjit Sarang Temna Union Gi Firal Singkalaba Matung Haikal Lenkat Tamduna Laikiraba Mairu Sing Buikai Kuno Utki Liseng Sapal Humpu Mangagi Augustang Kunteret Irai Numita Lamdamasida Matamaduge Lengak Mapuna Mitof Senjau Paiba Lalobo Sing Manarga Miramda Lamdamaski Seng Sendong Song Taduk Thokba Saktang Wi Mayok Matamaduge Mairu Miamna Hokiba Ihoda Laikiraba Nongai Kapam Pramodini Oinam Nabukumar Laisam Chawhal Amadi All India Radio Imphal gi driver Waikom Nilamani gi mafam da miyamna haikalekat tamki Mairoi Singna Pisum Singa Masadagi Lekidaba Makoi Marigi photo poduna miyamna khongset ama DM College Fawa Satke DM College Multipurpose Hall Pangthokiba Thoromda MSU Hanagi President Dizen Hojoji President Oriba Manjit Sarangthem General Secretary Oramba Sungsat Khongsai Hanagi Vice President Haibok Mayum Rafi Civil Society gi Losing Sing Amadi Mairu Sing Sarwaki Lekidaba Mairu Sing gi Imumunungda MSU na Kudol Tamnu Kai Kuno Utki Union gi President Manjit Sarangthem na Lesing Samapal Hompu Mangada Thokiba Thodo Asimak Amuk Anna Thondanaba MSU na Sabsana Thingnagani Leiba Lenga Sina Lamdamasi Longi Sing Tangai Fadana Har Fangandribasi Karimaram Gino Hybrid Tidokuna Malaliba Sing Serak Pigatani Atumatamda Longi Singi Har Pipam Topa Mamalda Fangandrabadi M Sunatumina Lake Hake. Sing lomi sing tai fa na chang da we adra ba ko gi fertilizer sing market 1000 gi mathak ta phangan la kan da injak te mi pal tangan ba thoine na ngasi lenga asina siliba sa masi lepi go de lo na manipur lenga na manipur miam gi lomi sing interest ta masi chap chap investigation inquiry to bir kan da ko gi mari le no official sing mathak tek se logot pio we na ngasi ngasi mak thole ba tholo wa thok sing ase manipur miam gi na khuna gi na tungi liglam cha ta na labak thiba mani fertilizer sing sida monopoly sanari ba corrupted or official cursing and I'm going to have a job with Hazard by Singazabla, Maram Nasugumba, Mio Singer say, government of Chaptana, Tizopirakanda, Quiki Maran Matugina, Pering Satabinaba, I'm suing my getting things. MSU District Committee Ziribam Nasu Yankai Hundurok Subasalam Kongsit Ziribam Higher Secondary School da Pangtoke Taramuda retired SP Y Asokumar MSU District Committee Ziribam President Y Sanjeev PPANL President Dr. Arun Kumar Mangang MYSA Kasar Sam President S Herazit All Ziribam Working Journalist Union President NG Biswazit PMPS General Secretary F Ahmad Sasbam Chu Saraki Ziribam ki tuan school ki Mahiru Singh na Ziribam Higher Secondary School ki khongset ama satpagaloina lekhidaba Mahiru Losing Singh mafunda leksukatuna ikai kunu utki tarmasi ki mari lena pangthok ba ese competition ama komatum tarba sing na manamatum sing yathuki Aseng Balongi Singda Urea Fangana Bahayang de Agriculture Director at the Hard Piroy District Agriculture Officer Singi Kutang the Oina Pirgani Haina Agriculture Minister V Hankaliana from Lokre Secretary to Leva Maki Office Member Pangtopa Paugimi Pamamada Mana Makatana Handaki Segi Oina Ngasi Fawada Longi Singda Urea Bag Listing Humudra Nepal Pikre MLA Singi Kutang the Listing Humpuma Toy Lana Agent Singna Longi Singda Bag Listing Taramanga Pikravani Department of Piba Yaba Masing Marangkaina Pirigasu Musing Asi Asing Lomira Haina Kangdo Awabo Ore Maramasina District Agriculture Office Singda Pata Parga Lakpa Lomi Sing the Har Piragini Department Giloga Har Mamal Hana Yonbakaya Tengnabana Maramna Maman Hangalaga Yonba Singi Matakta Tabo Lokanaba Torang Lokale in the government metric ton listen kun Pibagimanung the department Singadaba metric ton Taramanga Tagi Oina Pirak Passing guidance singly Lambi Ninkai Kibadagi July Tagi Karateng Tarakman Haki. Sisu Garipot Mapan Muglakani, Music
ami jawrak kara madu su jelle hayeng se expectation se 30 trucks gumba lakhane hallo mudu ara gara ka de jella ga lebani out of stock de oide mala maduna chalan ka kharaba pi hodaba stock na kona dabagi mudu within 3 days from now ikoi pithok na na tawgani hojik su dakka leba po lakpa matungina directorate office tagi jenthok lalaroi hayeng dagi hona dakka leba po lakpa matungina DAO singda allotment piraga makhoi na lomi aseng badga pinanaba thorang kan na tore hayeng dagi hona district khuding dagi lomi aseng ba mi singna pata xerox copy paraga luba jarani Manipur government amadi agriculture department August kuntra faul manungda lomi singda har marang kaina phangandrabadi makhal makha kya ke kongjang sangsalagni hari Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada All Manipur Progressive Farmers Association president L Dhanana government na lomi singda har hongna phangangani haina laukthokraga har saibi yaraba matamda har phangandabadagi black ta lupa lising ama henbada lehenba awab mayok nahanba laibak thibani asingma pibam asida prime minister na lisingani kunda lomi singi income saru ani ohengani haibase Manipur gi oinadi mongpaunaroi haiki double income ohengani haidana prime minister na law gibe Manipur da di lomi hatpa ka chapani double income di laidana lomi se aikoi tasenna hena sokchi lakpa masisu state government amadi law sinu ga mari lenari ba department na masi munna khallaga lomi singi khallaga thabak tabun thoi hadak lagadori ba August ki tang kuntha sibo manungda Manipur gi lomi miyam da yuya hat ase marang kaina phangandragadi makhal makha kayagi khongjang changsin jagani Hanjin ising isaw na longphom kaya mang tahan kraba matungda logi tangai fadaba har phangdawi wathok ama mayok nan basina Manipur da seng tangbi akiba ma fawle haina Irabat Foundation Manipur na phongdorle adu matangi manungda lomi miyam da har marang kaina phangana basin rabadi Irabat Foundation na masaloi sang singa khusam naduna akan bakongjing sangsalagni hari Manipur Organics Mission Agency Momagi website ama Horticulture Minister T.S. Syamkumar hangdokre Tarmadu Horticulture amasung Soil Conservation ki Principal Secretary J.C. Ramthanga Director Kip Gant amadi CAU Iroisemagi Dean JM License Surgaki Minister T.S. Syamkumar na website hangdokpaga loinana Tamenglong Surasampur amadi Senapati District ki Farmer Producer Company ohumda Power Tiller amamum sukhusinaki Minister T.S. Syamkumar na Information Technology Sakolapagi matungina Petribigi Kasin Kuya da Toluba Togdok Yauna Sakot Tawangi Pakaliba Kongtang Kaya Irai Line Kangmangamle Ngasi Hangdoliba websites Asina Manipur Organics Mission Agency Momana Pakaliba Tabak Tormamadi Singi Manung Hanjin Mompafam Singda Farmer Singna Lokaliba Low Patap Singi Maramda Kangmada Kudung Saba Piragani Department na Field Hakteng na Salugi report kaya website asida yengba fanglagani Lunana Manipur thariba mai marong haira kaya gi maramda mapalam gi company singna khangmu matamda khangba yargani haike website se koi tongan ba agency tongan ba company tongan ba haiba mayam singa si website se koi contact to lakanda inga kanda koi ki praja singda Manipur gi lomi singda hena kana phangani haiba gi pandamda si department sina koi hangdo website table work topic culture da koi leite ngasi koi website ta so to reiba to the port mayam to then again we'll go together in the field site directly they are properly implementing or not that fruit are properly is growing or not pada tharibra thadabra padana si organic way bra way dabra ko sala masu loina ba ko yengsi yengani the praja sing nasu anytime sala ma pham to sala kana ko yengbi busu ya ne so is the department gi the praja sing na ko gi pen daba lego suggestion ko dimak su pirak pada department welcome tawi Kwaraman Ketel the talk about July Kulumdogi Togdo Musung Manipur the talk about fact encounter singi casing Tengtawgi Matangda Ivam ISRA JPF Amkil Tami Singmi Nupi Samas UMO Nongpox Lenga upon Beluf Amasung Nongsuf Impal upon Bamaira Paibi Luf Kimi Taranituin Saba Kangbuna Manipuri Governor Dr. Nasma Haptula Unakre July Kulumdogi Togdo Lekidaba Sanjit Ki Apopi Sungkam Taratumpina Governor Gi Makong Songna Maki Masa Nungtil Pobokta Hakebagi Asumba Putopina Taksin Ki Governor na Taratumbida Tozal Pibu Luina Justice Fangana Maki Maike Digi Mating Pangani Haki Amaram Sanjit Ki Mamana Manipur High Court Hawik Satriba Eke Zaljit Amasung CBI Ki case ta Mahak Masasu respondents Amu Ojagi Haina Tangat Cre case sing si hearing Satanaba Matam Lep Kibani Adubo High Court Ki Ukilama Lekidabana
मरम ओइरगा हियरिंग चथखिद्रे हारि इंडिया की कांग्रेस नायबा थौसल की मायोक तंगसी मफम क्या वाकन मफम चथखरे यूनाइटेड कमिटी मणिपुर यूसीएम की मियंग मखादा सेंगोत सागतपा अपुनबा नाहारोल अमदि सेंगोत सागतपा अपुनबा मेरा पाइबी सगोलबन थांगजम लेरक नसिंदुना थांगजम लेरक मसिंदा वाकन मफम चथखि सगोलबल इंगुदम लेरक तसु स्क्वाशो क्लब्स अमदि सिलियाना सिंदुना वाकत मिफम चथखि सगोलबल पुखरंबम लेरक मसिंदसु सोशियो कल्चरल एंड स्पोर्ट ऑर्गेनाइजेशन क्लब सिंदुना वाकत मिफम चथखि लवंबम अपुनबा मेरा पाइबी इमालोफ अमदे क्लब नसु वाकन मफम चथखि करिगुंबा फिबम अमतदा इंडिया गवर्नमेंट मणिपुर के पुनम की सक्तम तुगाबी यारोय हाइना दाबी तौखि खोंजंग अदुदा एमसुगी सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन एनजी देवा आरके मंगेसना अमदे रोशनी कांद्र वांगलोय ओइखि गुरुमयुम जितेश्वर शर्मा थांगजम सतीश थौनावजम प्रेम आरके रनल्ड अमसुंग फिजम नाउबिगी असुंबा वेल पीगदबनी हाइना ngasisu mafum kada wakat khongjang sangjin kre UCM amadi JAC gi miang makhada maklang bazar amadi khumbong bazar da mafam adugi luf singa question ru khongjang sangjin ki wakat mifam aduda kohar gi chairman Pulin Dropon samna Manipur da satakiba miat mi pum khudima afaspa gi maram da satakibini Mia singa sir seneriba arm personnel sing leba sigi ani makhada wayan sataduna sabsaba sera phangadabani Amukogi Vice President and Modhuchandrana Sanga Usiek Waya Faubuna Kananaba Assembly Adubu Mamal Jamlaba Miyabiki Punsi Temsinaba Nupigi Kai Kuno Man Bayaba Apaspa Loktana Manipur Tamli Haiki Kenariba problem mayamsi amagi matakta ama amai matakta mayam na yamsi kanana thori bano kari gi damakta thori bano habase khangdaba yadama mi kupto yawle ada ipai pusinga thambiramba adugum laba pawrudugi Salama pakongdugi pakongdo phongwi matam yaure madu phongdana koina sum leiba targadi ngasi miroi manga sikibagi mangan kibagi awaba tengtha konse yungthong kuding da yauroi haningai lekte Manipur की हज सकिबा मियोई सामरी तरानिपाल की मनुंगदा मियोई हुम नारकपदगी मपुंग पाना हज पांगथोप ngamdre hari हज असिदा सरु यारिबा एसएम सेकना आईएसटीवी न्यूज दा मणिपुरी सकिबा हज जात्रे सामरी तरानिपाल हौजिक सऊदी अरेबिया की अजीजिया डिस्ट्रिक्ट की बिल्डिंग नंबर 108 ता लई मणिपुर की सलिबा खुदिमा मणिपुर की मेफियकपा नागल अमसुंग थबाकलोमदा मयक सेंगना उबा फंगबा ngamba asengma masugi furit lituna lamnamasiगी मसक मालंग मियाम दा ताकले Pudasi Health Committee Manipurna issue tobuni saruk yariba khudimangna Manipur gi kanglo furuf khaidana ing tapa Manipur amagi damakta thongniki mathang thagi taragani thoida Saudi Arabia thadolagni hari Anisuba Manipur Rifles Battalion digi 9mm pistol yang kai teruk amade magazine yang kai nipal mangki bagang mari lenena NIA gi custody da leiriba KRA gi Chief David Hangsing Sera Quarter Leba NIA gi Special Court ngasi puthokre David Hangsing NIA gi custody da numit humni gi police custody remand lokibani ngasi court asida mahak pu puthokloba matung NIA gi ukilna mahak pu makata na case asigi maramda wangpong sata bagamari lenana maram oiduna numit tarani gi police custody remand pibina appeal tawki jasna David Hangsing bo police custody numit mapani thamna ba aya piki British Laya ki mayokta ahan ba lantheng satakiba amadi Jalarong Sproki apunba saktam saganaba honaramba singi marakta athoba haipuk jadonangi marfutare suba laikidabagi kumnom lakpada korkomna ikai kuno ulakli Publicity Secretary ki Serolmana kumnon thoroms asina lakpasda mahakna kathopaga loinana Jalarong Sproki damakta loromba tawdang singadu amuk nahono naning singlakli lisingwa samapan kunga tareta mahakna jemai liangmai amadi rongmai hariba Manipur gi nongsup thongba Tamenlongge Lamdam North Kasar Musung Nagaland gi Srukharada Kundariba Apipa Proof Masa Humasi Punsilaga Jalarong Smayam gi Apunba Political gi Pangal Sagatpagi Yumpam Thonba Hoki Aikoi gi Isagi Saktam Amasung Iriba ki Ningtamba Ngakpada Tengnagadoriba Yeknabadu Asoba Natraga Aikoi gi Sarukaya Hena Mapangan Kanba Lebak oibi yai adubu layo khrabai khoigi paipo singi masagi sintakiba I amasung thawaina mamal oiduna ngak senduna tambiramba ningtamba amasung furuki saktam tekta kaidana tamba haibasidi layo khrabai ipa ipu singna haruk liba tungi mirolda sinabiram laba miyamgi namthok padraba thodangni aikoigi iribak ningba athoba haipok jadonangna mareba ki ningtamba ngak hogi damakta loi mapu British ki mayokta achumba ma thengnabada ma ki inklakpa punsi
कटखिबगुम ngasigi singmi tami miyamna su athoba sina yatpiramba ning tambalangi lambida sangsinduna ning tamba manipur ma poroklasi marputare suba ma ki lekhidabagi ning sang thorom lakpasida mangna pamjaramba thabak sangasi pangthokpana athoba si mafamda utpa matik saba ikai khomnaba haibudu oigni haike hoju makada pau kamum laktingaida atim brem tholobani se Hakchangi labor solakpadagi producing aktaba hakchang choktarba tumba chaba yaraktaba khong hama nungayaktaba singidabak amatta nayaba upaidi jolip syrup amasung jolip capsule rich and medicinal. Enjoy the tastiest bread in town, manufactured with the highest quality in the most hygienic bakery in Manipur. White bread from Likla Bakery, now Manipur's favorite bakery. Break matung na taram nong seri makataw pausing. Bengal da maral sibgi muhurta ay gi thodang mapung phana lorobadi mai pakpa soidan ngomgani haina Revenue Minister Karam Syamna phangdokre. Youth Development Organization amasung Manipur Modern Powerlooms Entrepreneurs Association sinduna Khoromongbi Purkhambam evem hal ikai kunabo loina Skilling Textiles Weaver Promotions Program hogdokpi tharamda phangdokhibani taramadu dalang thabal Jila Parishad Member L Rosan Maipakpi Hospital ge Managing Director K.S. Tomba Manipur Modern Powerlooms Association ge Chairman Salamangi Su Sarugaki Minister Karam Syamna Taba mamai pak pada khot namakan ba masung ningan nadaba yam namaru oi haike MLA singna recommend toru padu natto phil salaga tasing na thabak tawjeri singje staff singsu mangai salaga sport da verified tawraga verification je tawraba matungda si makai piba yare haibado masi pibagi adi chani mi se hoji Hengmalabani hodoku matam oire. Akoi chakotpa samaj ma chakotpa khunai oije hai taragadi sarkar pairibo OBI praja OBI natragana any entrepreneurs OBI akoi masel si maduda kanauma akang mami sing hairpa kanda akoi madu ya baga loinana asoi sing che semtu nanabagi honabagi adi tangai fadabalai Eastern Publication Delhi na phongba itanagar degi ti written iba History, Religion and Culture of North India haiba larikta Manipur gi chapter da lamdamasi culture amadi tradition ni matangda asoiba aranba kya yaure maramaduna larik asi KS en khudak ti thingzile hari khwatham galeba KS gi office ta pangthopa pawgi mi phamamada association gi secretary general Seram Hamzina Isa publication na numit tarani fawgi manungda sengdok trabadi publication asina phongba larik khudima Manipur da thingani lari sida Manipur bu mamangai degi Mahendrapur Korami lising masan pa kun gatarukta Treaty of Yandabogi matung ina India da tinki lising masamapal neputare ki August tara mga da India ning tamba phangmu matamda Manipur si India da pundaba hangki haibu wafam lari asida palli hari Sida khoi Manipur lola si ani sui amana Meitei language habama amana Vishnupriya Manipur language haina makhalama ani thona khaidoli haina iri aduga Meitei singa si Aryan blood na yamna yauba kanglubni haiduna panduna phurba sigi horphum mayak sendaba amadi tonganba maikai da punaba ju honari ngasigi isa publication Delhi na phongba tiratana iba history religion and culture of knowledge India haba laiga se kese na ngasi haba ni mesati gi thingjare aduna mailai ba Manipur da lairiba book store gi isinok singna laiga sibu yonbidana ba khanganjari loina na hiram sigi matang da isa publishing house na numitarani gi manungda laiga sigi matang da Sengdokpa amadi sengdoknabo honagadamni karigumba semdokpa natraga semdoknabo honadragadi isa publishing house na formulary makhan khudimak Manipur di yomba thingakani Senmi sing pitok tong lariba phongpham thokpa kanaba sing pitok trabadi amadi state atai gumna state level advisory board September 15 phawgi manungda semdrabadi September tang 13 amasung 13 Manipur pumada general strike tawgani haina Manipur Buildings and Under Construction Workers Welfare Federation na ngasi Manipur Press Club ta pangthopa pangmui singa unabada phangdokre Federation ki secretary as Biramani na haikibada Federation na taliba dabi ase Manipur ki governor chief minister amadi labor minister da khangan krabasu ngasi phawa thaba amata lokalaktree Sera sida all Manipur Building and Under Construction Workers Union ko wa amagi president ni haiba ti nandona Federation na toriba thabak asi member kharaka ki pambagi oina tobu ongda uhan basi yaningde September ani phawi manungda sengdok kadabani haike si pangpa response amak tapik tabasdi ko atop option lai tabadegi ngasi de koi resolution ma lawre
कमाने लौरे हब तंदा पालिब सरकार सिना सिमिमियां वक्त लागब सेप्टेम्बर की तंग तरा मंगा फोगी मनुंगदा वालों 2015 की बेनिफिट अमसुंग 16 की बेनिफिट सिंग से सिमी सिंग फंगन तारगदी मथंग तंग तरा थुकुम सुंग तरा टेट सिंग अमसुंग तंगी तोहा तोना कोई सिस्टर यूनियन सिंग लोनना कुशन नदर मनपुर पुंबदा जनरल साइड मिनी सथे जगनी करिगुम मसी बाबू ताबी दब तार दे हेन कुंगिंग जिनबा सेम साधु ले जरे सिंग सिमास मिदे थांगा फेडरेशन माइके दी हंगचरी Churachandpur district की संबा MP मेरीकोंगी लेफम सुअरिबा सामुलमलालदा ट्राइबल डेवलपमेंट ब्लॉक अमाल समापल मरफु निपालदा मतमतु की चीफ मिनिस्टर रिसांग कैसिंग संगादुना मतम खरा थबक होरमलब मतुंग सही कुंथ्रारो मथौ तोनु लागले मफमदुदा मथौ तौदबा SDO अमदी BDO सिंह चुराचांदपुर की तुंगबोई DC कॉम्प्लेक्स ता ओइना लेख्रे मसिना मियामदा साउन खुदोंग सारमाय उनहले हिरो मसरे रिपोर्ट अमा Indonesia no tribe orju jika jumpa kutak tathawa malaeng khalongangi bon sata boy jenu sibayo jenu Churachandpur sabde gari na kaisa de yang wai kho aduna khundala rabadi adu khudong sabala kani nungai gene aduna adu di phanghamni blok se nugre tawrabni na khunsi nungai rani lambi su nungai rani wakhanda dum nungai bu poeba adu but leiraktre adugumba blok se leibra haisu leitaba haibusu leiba adugi leibagi khudong chabadi kamta phangnaba khunsida adugi nungai tabasi yam leikhungi mi praja makhai su nungai te mase 1988 ta si block se inaugurate tawne bako akoi chief minister oiramba sangke sing ko adudo adum function tawdre adugi sigi video se kaya singre aduda su adum function tawde hui hairagadi sisu phajana regular da kade si yarabadi koina yasina ko regular da kan ngai gi pame adugi khungang chawkhat ngai haidana khoi chief minister na kanna lawe adubu hi mami am phauta dri yari makhaidi khoi chief minister su yari makhaidi mase wa khakta natana thabakta untho adi khoi khungang natraga somlamlan block mayam se khoi pen jagani haibse ai haininge office asi mathau tawdana repairing khak tawhalaga kanaguma miyoi kharagi puri khau tung nana bagi damak lenga asina silabra haiba wahang kaya su miyoi kya na pin wafam kya fondongarbi akhoi gi kilometer yam lam da khramina Churachandpur habi chat pase khoi de jam expensive su oiba de khulam gisu mani singni su awa oiba adi khudong cha du ban na ching sum da khoi jam na wa boira du sum da phibam de khoi pamaktre sarkar soibra kari dalo office bodi sabi adubo khudong cha lo kangbu na thiga gira kari gino repairing muk tawi amuk sai hai adubo masi phau da block ki khudong cha wang si ho khoi phangjadri akhoi lamdam si da MP member amsu lairi bani adubo khunja su ori adubo Azik phau awa phibam tab si da kari duk yang bi dablo hai je khoj pin do myam le sum lai ru ta de khoi se bo am lai bai se kan kai ta phangro ha na khoi thajabo lai ra Palibalenga sina chingam tam thong manana chakot na go to village amadi go to hills thawuk thorang kya paikhat labusu lenga asigi leiriba government ki employees singna mathau ningthina pangthok tabana maram oiraga chief minister na khanjiriba amadi paikhat liba mai pak na sangchim ngamgadra haibasi achu wahangam oiri ISTV pagudama janiso yung kaibam Psychot AC Samulamlan TD block office Lising masamapal humbuda gi matamdagi hauna Indo-Myanmar border nangna kundariba Bongjang village tanga si phawba lengar na praja singda phangkam tok pakana basing ningthina phangandri haina Bongjang village ki ningtho ngamson baite na ISTV news ta phongtoroli
मोरेदगी किलोमीटर 15 चलग लेबा मफम अदुदा एखोगी मोरे पौमी संजोयना चलुबदा निंगथो ngमसोन बाइतेना मखाताना फोंदोरपदा मफम अदुदा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट की मखादा प्रजा सिंगना कानबो अमुता फंगद्री लंबी फतबना अनायक यौरप मतमदा म्यांमार की लंबी दे चलगा मोरे तमना लैंग्वेज चटनरी खुलसिदा महिलोई संग अमता लेट्री अथुमा तमदा लेंगाकना बोंगजांग विलेज ता मियंग संगबियो हाइना फोंदोरले अखोई बिबोंया खुनसे गवर्नमेंट दगे फैसिलिटी कया निखिना फंगदे अदुबो गवर्नमेंट खरा जेंसिनबियो हाइदना हाइजनिनी अदुगा यारपो बामो लेकाइदगी मियोय अमा कांग सिकपदगी जापानीज एन्सेफलाइटिस ना नारे हाइब खंगबदगी सेक्शन थोरंग लोखत पोइना बामो लेकाइ यूथ क्लब यारिपोकना कम्युनिटी हेल्थ सेंटर यारिपोक अमदी नेशनल बैक्टर बॉर्न डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम थोबाल के खुसम नदुना यारिपोक बामो लेकाइदा कांखल क्या हिदाक लुथोखरे जॉइंट डायरेक्टर डिस्ट्रिक्ट वेटरनरी ऑफिस इम्फाल वेस्ट की मियंग मखादा नैनसंग क्लब तेरा लोकापम लेकाइ अमसुंग लांगजिंग वेटरनरी हॉस्पिटल की ऑफिसर सिंगना नोमी ओइबा एंटी रेबीज वैक्सीनेशन प्रोग्राम पांगथोखरे पुन्ना हुई हुदों मरफुमाथोय रेबीज लाइनादगी ngakthokna हिदाक कापथोखे पुमलेन पाता संगाई अनी सुबह होम सेमगतकनी हाइरिबा सिंग मतंगना पुमलेन पात की अकोइबदा खुंदारिबा इमाइबेल सिंग अमदी क्लब ऑर्गेनाइजेशन क्याना सिनरमियाम गोइबा मिफममा आरों खुनौ इमा फाइबे लाइबुंग कम्युनिटी हॉल पांगथोखरे थरमदुदा प्रधान उप प्रधान अमदी वार्ड मेंबर सिंग सुसरगाखी वांगांग किबा सिंग फोंदोनखिबदा मफमसिदा संगाई थमनब थबक पाइखलक हाइबसे अफब खोंथांग नते मसिना थमगदरबा संगाई अदुबुसु योखतपगी महुत्ता मांगहनब अमदी अकोइबु मियामदा अवाबा पिननब थबकनी हाइबा वाफम सिंग फोंदोनखि नुमिदांगदसु मैरागी खोंगसेट सतुना गवर्नमेंट की थोंग यानिंदो फोंदोखि मणिपुर स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी की मखादा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी ना लीगल एड क्लिनिक निथोखोंगा खुसमनदुना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की निथोखोंग अवांगलेके कम्युनिटी हॉल दा लीगल अवेयरनेस थोरम पांगथोखरे रिसोर्स पर्सन्स ओइना एडवोकेट सुदुरमिति अमदी टीएस सोशल कुमार ना टोन बा टॉपिक तो वांगांखे ngasi tormada निथोखोंग हाई स्कूल दा ओजा ओरंबा लाइसम डिजमनी मणिपुर साहित्य परिषद बिष्णुपुर की प्रेसिडेंट लाइसम बुद्धिचंद्र अमदी लाइसम सोलेंद्रोना ओरबे मिसिंग ओइना सुराखे पुलिस कांस्टेबल मैन 2013 अमसुंग 2016 बैच के अपुनबा जॉइंट कमिटी में सेमख्रे कैंडिडेट सिंह अहल लमन सिंह यौन सेंगबा कमिटी ना मणिपुर प्रेस क्लब तो पाउगी मिफम पांगथोखरे कमिटी के को कन्वेनर ए बिनोइना 2013 अमसुंग 2016 हाइना पुलिस कांस्टेबल की अनी थोना कोर्ट केस लेरंबदो पुन्ना चमिनरबनिना कोर्ट न सोथु मतमदा राय हाइदोकपिनबा अपील तोरगने हाइके जॉइन चमीना थबक 16 13 असी यानब माइकई पुबीरक्तुना सरकार असिना थबक अथुब लोइसिनबियु गवर्नमेंट की साइड की मतिंग पांगबियु मदुग लोइला लोइना मणिपुर हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस कैंडिडेट पेरेंट से अवाब पुबीदना 2016 2013 की पुलिस कांस्टेबल यानब माइकई रेजोल्यूशन ताबियु कैंडिडेट की जॉइंट कमिटी की उखुल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग सनबा कसाई खुलद खुंदारिब खुंजा सिंगना लंबी फटबना साथोक ससिन साउन खुदोंग सार मयोकनरे उखुल दे किलोमीटर हुंपुनिथोय रोम सटलग लेबा कसाई खुल असि योबल लंबी असि नोंजु पंथा मतमदि गाड़ी फावा थोबु यादवी फिल्म लेरी लेंगाकना कसाई दे फंगबा संप्रा मसक खंगलबसु अवाद अपा कयादि सेमजिन बिद्री हाइना कसाई हाई स्कूल के हेडमास्टर साकफम्स रोली रोसामना फोंदरोले go to village amadi go to health ki khudong sa mafum adusu phangan biu haina lenga ke puning sing silakle sarkar ki miyo club de ai koi ge awat to do hum tok din sar mp ro curricular ro awat pa yam le ye ai koi na pangchen ba am achigom bashi phangtok na ba sarkar ki nakong de na ba go to the village service ai koi ki khun di su यौर क्लब दे आइको खुंगी दमसु नुवाइबा मन उइगनि वांगजिंग लमडिंग म्युनिसिपल काउंसिल वार्ड नंबर मरिगे काउंसिलर थोसोम्स अमिताभ ना वार्ड असगी मनुंग लेबा एएवाई ना कोनसिनबा इमुंग सिंगदा उजाला स्कीम की मखादा लेमना ग्यास येंथोखरे थर्मोदा वांगजिंग टेंथा केंद्र के एमएलएपी ब्रोजेन केएस मनिटोन एल समोक सुसरगा के
MLA P Brozena Wangjing Tentha Kendra si atopa thangnaba kendra singdagi yamna sothaba kendra ma oirambani MLA ama oina kendra si semgat ningba yamna lei miyamna takpiramba sing hek ngamba makai thabakta onthoknana ba honagani punna khusam naraga sakop kendra ma oina ba honamina se haike Marputaruk suba CRPF Bataliana Nonegi Nung Tex Kulda Lemna Langbagi Kema Pangtokre Punna Mue Sani Rom Langbaga Loinana Hidalang Tak Singju Yantoke Ngasik Tarumaduda DIZ Impal Range ke SK Sarma Battalions Asigi Commandants Kalyan Singasu Surwaki Disabled Olvo Singi Wheelchair Hearing Aids Amadi Worker Singsu Yantoke Ising Sao Tingnaba Tausil Soibadigi Low Pari Mar Chanipan Rom Ising Tumalle Haina Imphal East District ki manung sanba top ta leiba yaral pat ke akoi bada low uriba lomi singna ISTV News ta pena wafum kya phonrole Khetri Bengun dagi Jalman Khan koba mioi amana Naruf Makapat Maning Uku Haina Khangnaba Idel Turel dagi ising haigalakta ba amadi labuk tagi ayan missing sitharakna ba semba uku yakhidaba sahi omlom helakle masi semjin mugi mahuta kilometer amarom satlaga leiba Naruf Makapat Konjin Lekaida leiba thong amada 70 pansin badagi Turel dagi ising haijilakpana ngaksin bada yum shokpana setar asi sizinabana miyamda awaba mayok nahale ising Tingdabana Gurung Pat Yaral Awang Pat Yaral Makha Pat na sing mofam sing low pari sanipan rom ising thumjin duna leibadagi halak sahi oina low lokpa yawdu phibam de leire haike tof makha lakai dagi athopa muhindro koba miyamana ising isaw thoktanaba tungkoiba thorang ama lengakna lokhat pagal loina handak sahi gi isawna low man kar lomi singda lengakna mating pangbiu haike कोई लव उड़गा चाबा लवनी ना चारगा लव इस्ते की पोथोक लागा तो बने कोई चिकई तो बने कहीं तो लवनी ना खुद तक कोक तो खुद ला पाए मतलब तो कोई उसी चाप चाप हो रहे अगना मशी को में ना मशी कुर्सी दे होगा जो कुर्सी दे कोई मांग जरूर कोक तो खुला बगे जो मतलब सही नंग बगे दमकता कोई खोंग सी मधी फजना तुरे में पांच लग बजे मशी मधी कोई ना फजना तो जनी में मरम दी करी नो हाय मतलब दा कुर्सी तो होगा जो मतलब इदी लव हुई नो में ना कोई नो में लेबनी मशी में तो नहीं अदु लोइना ना मशी मांग ही ताकि बा लवनी मयाम से आई कोई ना मागी करी है गेहूं गुंबा कोई की मरु मना है हंगा मरु गुंबा हंगा मरु गेहूं यंथोक रेना आ टेबल दा कनो दो ऑफिस यंथोक बदी पामजते मागी हक थेंग ना अदुम पोरागा प्रधान सिनेबा मेंबर सिनेबा दायित्व चाव में लनिगा कोई मसी की तबकी तोनी Lilonggi lambi thunggi phibam phattabana leiriba sing lengakna yengsin bidabagi matangda ngasi United Youth Forum amasung lekamyami khanane ba mifama pangtholo matungda Lilong Kalikhong lambi thingjinkre lambi semri fawba pot bobagari sing Lilong Kalikhongda sangbada athingba thamlagani haina UYF ke General Secretary Saddam Hussein phonrole mana makha taaduna local MLA na athu matamda miyengsang no lambi sembidrabadi makhal makha ka ge khongjang makha ta na changsalagani haike thong lambi amadi thong asi अथुबद लोकल MLA अमदिंग असिगी लेंगा मिटिंग चंगबीदुना मियांग के अवाब कोखनबीदुना मियांग के पुंगनिंग फाथबियु अथुबद सेंबीरक्त्रबगदी बनमदि जेनरल स्टेट लौथोकचरगनी Manipuri Muslim Singi Aiba Singh amasung Saisakpa Singi Conference ama Thawal Moisin Community Hall pangthokre Tarmaduda Khangbo Kendru ke MLA o Surya Kumar Yauna Jila Parishad Member Adhyaksha Upadhyaksa amadi Pradhan Kyana Sarugaki Conference aduda Tongan Bawaref kya lokre Waref Singh manungda Aiba Singh na Islamic area ke manungsan na Innanabagi damakta screening committee ama semnu yangsinba Maitei Pangal Singhi culture yokanabagi damakta institution ama semba natragana NGO ma sinaba DDK Impal amasung All India Radio Impal da Maitei Pangal Singhi cultural torom chandopa ngamnaba cultural artist sing sengkotpana singba warep lokre tarmaduda Maitei Pangal ge artist sing na sakpa marifat ki cassette marisu release toki Uripok sangwat sagatpa apunba love ki mopok kumnon toronga mari lerna love ki member singna EPB ki toroma ngasi Uripok ta leiba love asigi conference hall pangthokre love ki general secretary David Kuman Chana miyamna sopan thokpa amadi anaya yok matamda igi mating pangmang ngamnaba idan tongni haike Nepram Hamlet Kova Bisnupur Ward number 1 dagi mioi amana mamanaba singalorena ma ke hingol dagi farakpa Indians Monitor Lizard ama Range Forest Officer Bisnupur danga si question nakre mari leinaba Divisional Forest Officer ge ayaba yawga aswangam yawna thadokre Laisram Manigora Sangit Academy Thawal Wangkhems amasung Kaksing Tabam Surjamani Sharma
Wangkhem Kusamnarga Academy asida numit mangani chatharakiba nupi artist sangeet julon thorom loichinkre thoromaduda Sangeet Natak Academy gi awardee ke Sanat Thoiba Sharma Academy gi Vice President Pangbam Major Susurgaki Hauzik makatana sanabi Paulo bise ngasi sanabi pauda All Manipur Mukna Association ki makada Indigenous Mukna Association Kaksing na sinduna numitini satakadba anisuba state level Mukna Championship Kaksing Kulen ibudo kamlang ba laikol da ngasi hokre Tarmadu da Kaksing DSC Nelal Thangs Talent Association ki Advisor and Manibabu All Manipur Mukna Association ki President Arun Thangzam Manipur Olympic Association ki Vice President M Sorjitsu Sarwaki Championship asida kilo humpudagi humpudra dagi marfu manga fawa kangdof khaidukuna sanaroi marfuni thoina sarugari Tawal District Thangta Association na Ministry of Culture ki makada tha si kunga manga dagi sadarkiba Thangta Festival Kaksing Kuno Community Hall nga solution kre tarmadu da huya lalong Thangta Association Manipur ki President AS Prem Kumar Manipur Thangta Academy Wabwai ki Sintakpural Yumnam Amumcha Imphal West District Thangta Association ki President TS Priyo Kumar Sarugaki Championship asida Thangta Sindam Sang Nepal ki sanroi marvudra mangana Sarugaki BCCI Tournament Singda Manipur gi MCA gi Senior Men's Team amasung sahi kungomdoi makha gi team semnanaba selection taragi ming Selector taragi ming Manipur Cricket Association na lauthokre W Inauk Tombobo Selection Committee ki convener oina hapkre makata basanawi pawboy ning thokjum dagi phangbigani Manipurna Himachal Pradesh bu maithiba piduna Junior Girls Nation Football Championship ki semi-final sangkhre All India Football Federation gi miang makhada tha sigi tang kundagi state kunmari na group nipal thongna khaidoktuna Goa da sathariba championship asigi ngasi sanakiba quarter final match da Manipurna Himachal Pradesh bu goal mari amada maithiba piduna semi-final sangkhibani match asida mai pakhiba Manipur gi goal sing adu TIS Baby Sanana match ki humputre suba humputra mathoi suba minute goal ani sanki Atopa goal ani aduna L Baby Dolly amadi PI Sana Thopina match ki kuntaruk suba amadi kuntrani thoi suba minute sankhibani match asida maiti kiba Himachal Pradesh ki amatangarba goal adu penalty da sankhi sathariba championship asigi ahanba semi final match da Manipur amadi Mizoram tha asigi tang kunma palgi ayupung nipan makhaida sanaragani Imphal West District ki Nilamani High School mayang Imphal na Bisnupur District ki Modumati Government High School bu maithiba piduna sahitra tren makhagi nupi masagi state level Subarto Mukherjee Football Tournament ki champion oikhre Delhi da pangthokadoriba International Subarto Mukherjee Football Tournament ta sharuk yaragani Youth Affairs and Sports Department sinduna tha sigi tang kunmanga dagi district tarani thoina grumari thongna khaidoktuna Common Lampak Sports Complex ki main stadium da sathariba sahitra tren makhagi nupi masagi state level Subarto Mukherjee Football Tournament ki ngasi sanakiba roiba match da Imphal West District ki Nilamani High School mayang Imphal na Bisnupur District ki Modumati Government High School bu goal mari amada maithiba piduna champion oikhibani match asida mai pakhiba Imphal West District ki Nilamani High School mayang Imphal gi goal sing adu Ais Dayana match ki nifu suba nifu manga suba madi yankhai suba minute goal ahum sankhi atopa goal aduna El Reziana match ki taruk suba minute sankhibani match asida maiti khiba Bisnupur District ki Modumati Government High School gi amatangarba goal adu El Aziana match ki ahan bahab ki ahapa minute amada sankhi tournament asigi ngasi ayuk sanakiba ahanba semi final match ta Bisnupur District ki Modumati High School na Sursanpur District ki Dr. Radha Krishnan Foundation School bu goal mari sinoda amadi ani suba semi final match ki sanakibada Imphal West ki Nilamani High School mayang Imphal na Imphal East ki Poiro Khongjin High School bu penalty da goal mari ahumda maithibu piduna final sanglakibani
अमरोमदा डिस्ट्रिक्ट तरा मंगाना ग्रुप मरी थोंगना खाइरुक्तुना था सिगी तांग कुनमरी दगी खुमलंपाक आर्टिफिशियल टब ग्राउंड सथरिबा सही 38 मखागी नुपा मसागी स्टेट लेवल सुबोर्टो मखाजी फुटबॉल टूर्नामेंट की ngasi sanakibा अहानबा मैच दा इम्फाल ईस्ट की ब्राइट करियर एकेडमी अमदी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की थिनुंगई फुटबॉल हाई स्कूल गोल अममम चनदुना ड्रॉ सखी अनीसुबा मैच की सानकिबदा कांगपोकपी की बाप्टिस्ट इंग्लिश हाई स्कूल ना सुरसनपुर डिस्ट्रिक्ट की डॉक्टर एस राधा कृष्णन फाउंडेशन स्कूल बु गोल अमा सिनोदा माइटिबा पीखी अहुम सुबा मैच की सानकिबदा इम्फाल वेस्ट की सिटी हायर सेकेंडरी स्कूल अमदी थौबाल डिस्ट्रिक्ट की स्प्रिंगफील्ड स्कूल वांजिंग गोल अहुम चनदुना ड्रॉ सखरे मरी सुबा अरोइबा मैच की सानकिबदसु कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट की कक्चिंग हायर सेकेंडरी स्कूल अमदी उखरुल डिस्ट्रिक्ट की साइखोर खिसराल हाई स्कूल गोल अमत चनदना ड्रॉ सखी उखरुल डिस्ट्रिक्ट की साइखोर खिस्टान हाई स्कूल सही तरामरी मखागी नुपा मसागी स्टेट लेवल सुबोर्ड मुखर्जी फुटबॉल टूर्नामेंट की सेमीफाइनल संख्रे डिस्ट्रिक्ट तरहुमदोइना ग्रुप मरी थोंगना खाइरुक्तुना था सिगे तांग कुनमंगादगी कुमलंपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की फुटबॉल प्रैक्टिस फील्ड सथरिबा टूर्नामेंट असिगी ngasi सानकिबा अहानबा मैचा उखरुल डिस्ट्रिक्ट की साइखोर खिस्टान हाई स्कूल ना कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट की बाप्टिस्ट इंग्लिश हाई स्कूल बु गोल अनि सिनोदा माइथिबा पीदुना सेमीफाइनल संखिबनी अनिसुबा मैच की सानकिबदा सांडेल डिस्ट्रिक्ट की इमानुएल स्कूल ना तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट की डॉन बॉस्को हाई स्कूल बु गोल तरुक अमदा माइटिबा पीखी अहुम सुबा मैच की सानकिबदा कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट की कक्चिंग वाइरी हाई स्कूल ना जिरीबाम की सोटोबेरका हाई स्कूल बु गोल मंगा अमदा मरी सुबा मैच की सानकिबदा तेंगनोपल डिस्ट्रिक्ट की कॉर्नेस्टॉल एकेडमी ना सुरसनपुर डिस्ट्रिक्ट की गांधी मेमोरियल गवर्नमेंट हाई स्कूल बु गोल मरी सिनोदा अमदी मंगा सुबा मैच की सानकिबदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की पिंजापटी हाई स्कूल ना जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की सोटाबेरका हाई स्कूल बु गोल अमा सिनोदा माइटिबा पीखरे मंगा सुबले थांगजम साजौ सिंह मेमोरियल केंद्र वाइज मिक्स लिकम नोकरकांग टूर्नामेंट की ngasi सानकिबा मैचा सिंगजमई केंद्र कांगकु टिमबी ना थोंजू केंद्र कांगकु टिमबी बु माइटिबा पीखरे मणिपुर कांग एसोसिएशन की मिंग मखादा थोंगाम बिसोरजी ने स्पॉन्सर तौरगा इबुदो वांगपुरेन खाना सौबा कांगकु सिंधुना था सिगे तांग तरानिथोय दगी कांगकु तरहोमदोइना गुरुमरी थोंगना खाइदोक्तुना IWKK कांगसंग कोंगबा मखा नांदेबम लेके लाइकोंड सथरिबा टूर्नामेंट असिगी ngasi सानकिबा मैचा सिंगजमई केंद्र कांगकु टिमबी ना थोंजू केंद्र कांगकु टिमबी बु पंजल तरामंगा तरामाथोइदा माइटिबा पीखिबनी हायेंग कांगसंग असिदा खुंद्रापम केंद्र कांगकुट अमदी या स्कूल केंद्र कांगकुट का सानगनी थागसरिबुय हुजिक मखा ताना ngasi नोमगी ओइखबा इंगसै पाउलो बिसे इन्वायरमेंट डायरेक्टरेट की फंखिबा ngasi ओइखबा इंगा सामदि नोजुगी पाउदा ख्वाइदगी साखिबा सेल्सियस डिग्री 30.2 ख्वाइदगी इंबा सेल्सियस डिग्री 33.3 नुक्सित यावबा इसिंग मनलगी चांग मैक्सिमम चाद 33.3 मिनिमम चाद 9.3 ओइखि ngasi nong sukibagi sang 3.3 मिलीमीटर ने लोइसलपदंग सिंगमरो पॉक्सिंग अमुकन पिजरे लोकसभा मिखंग बीजेपी अमदी NAIDP पुन्ना समिनदुना थेंगनमिनरगनि हाइना चीफ मिनिस्टर एंड बिरेन फोंदोखरे फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की मतंग मियाम की अरोइबा फिरेफ अमा मतंग थाना लौगदबे फ्रेमवर्क एग्रीमेंट मणिपुर सोलोय हाइबगी बीजेपी ना दाई पुगनी हाइब ngamlabadi कांग्रेस ने हिरमसिंग मतंगदा वा अमुहना ngangroi hari yang kayong suba saklam khongsen ning thorom em sun sinduna pangthokre sigi ai visible manipur pau matang sindre ne ta pun pom kana